Latsho elo gwijo lisitsho kaloku into yokuba sifike sagaleleka singumtholo phala phambili ekhaya jikelele. Bukeli, ngoku ke masingene sigibisele kwiyure yesibini yenkqubo. Ukuzawuthi ga ngalo mzuzu ke akukabikho makhwiniba, sathe chu ncembe kakuhle nje, asileqwa nto ngasemva. Xa sijonga ke kumanqaku esithe sawenza, sithethe ke ngobhaliso lonyulo, sashukuxa kaloku ezemidlalo, isimo sezulu, njalo njalo. Masiqhubele phambili ke sicamagushe ngoba inkqubo yona ivumile. Ndim lo uKholosa Lubisi uMahlongothi. Mbukeli, hayi, siyaliqala ke, siyalidikadika ke ihora lesibili lohlelo ekhaya jikelele. Thatha nje umakhalekhukhwini wakho, uvula i-app ebhalwe SABC Plus, uzosithola phakathi. Ngibuyile mbukela, ngifika ngangigalelekile phela, kade yagcinana. Ihewe bantu, ngiyezwa ke kuthiwa nina seniqala omunye umkhuba ke manje. Ake nisho, uma ngabe ke ikhadi lakho lasebhangi uma uthenga selidecline, usathi uyakhokha esitolo, usuku usulisulelani? Ngoba phela hayi ukuthi lingcolile, inkinga nje ukuthi imali dololo. Hayi ke mbukeli, sinithanda kakhulu emakhaya, siyabonga futhi nokuthi ke niphinde nihlanganyele kanye nathi lapha ehoreni lethu lesibili. Okwamanje ake sibheke ke ihamba phambili kuleli hora. There have been more children killed in Gaza in the last month than children killed the whole of last year in all combined conflicts. Uhulumeni wakuleli zwe uthi usilinde inkantolo ethetha amacala amazwe omhlaba ukuthi ikhiphe incwadi egunyaza ukuboshwa kandunankulu waka-Israel njengoba ziqhubeka nje iy'nxushunxushu. Thembakazi, Themba likaMazizi noNzotho. Lona nguNosifikani uManzotho. Ubukele ekhaya jikelele apho ufumana indaba, ezemidlalo nezenkcubeko kanye nezamaciko afana nam. Hlala ubukele ngolomvulo uyotsho ngolwesihlanu. Ikhomishana yokhetho yaseNingizimu Afrika ithi kuzoba nelinye ithuba lokubhalisela ukuvota okuzoba impelasonto yangaphambi kokhetho lwangonyaka ozayo. Le khomishana ke ithi okungenani abantu abayi-500,000 ababhalise ngempelasonto yokuqala yokubhalisela ukuvota ephele ngesonto eledlule. Ingaphezulu kwamaphesenti angu-79 intsha ebhalisile. Okwamanje alukho usuku olubekiwe lokhetho, kodwa maningi amathuba okuthi-ke lube phakathi kukaNhlaba zingama-22 noNcwaba zingama-22 ngonyaka ozayo. Kanti iKhabhinethi iphinde yahlaba ikhwelo elenziwe ziinkokheli zase-Afrika kwingqungquthela ye-Afrika eSaudi Arabia ukuba kupheliswe imfazwe yaseGaza. Cabinet reiterates the call made by African leaders for an end to the war in Gaza during the Africa-Saudi Summit in Riyadh, hosted by Crown Prince Mohammed bin Salman. The summit condemned the targeting of civilians and the violations of international law by the Israeli government. Cabinet continue to be concerned by the atrocities of the Israeli government against the people of Palestine, including the deliberate attacks on the United Nations school in Gaza and the massacre of hundreds of children who had sought refuge at the school, in addition to the continued attacks on hospital staff, patients, and hospital infrastructure. It is because of these continued atrocities that are being committed with impunity by the Israeli government with the support and protection of powerful countries that on the 17th of November 2023, South Africa, together with the Comoros, Djibouti, Bolivia, and Bangladesh, jointly referred the situation in Palestine and Israel to the International Criminal Court. Isikhulu seHamas sithi iqembu lamasosha asePalestina seliseduze nokwenza isivumelwano sokuthula ne-Israel njengoba ukuhlasela okuyingozi eGaza kusaqhubeka. Lesi sitatimende siza ngemuva kokuba iQatar isiqinisekisile imibiko yokuthi sekuseduze ukuthi kube nesivumelwano sokuthula phakathi-ke kwele kwa-Israel kanye neHamas. Khona manjalo uMongameli uCyril Ramaphosa esikhundleni sakhe njengosihlalo weBRICS uzobiza umhlangano wabaholi ukuzodingida isimo saseGaza. Kanti uceba uMargaret Arnolds we-African Independent Congress uchongwe njengosomlomo omtsha webhunga lesixeko saseRhawutini emva kwagxotha kukaColleen Makhubele. I-Democratic Alliance ayizange ibe ingxenye yomhlangano okhethekile wokuqoka usomlomo omusha womkhandlu waseGoli. Umholi waleli qembu kulo mkhandlu uchaze lo mhlangano njengokusashazwa kwemali yabakhokhintela, njengoba kusalindwe ukuthi umphathi walo masipala udlulise isinqumo senkantolo esithole ukuthi ukuqokwa kwakhe kwakungekho emthethweni. The Johannesburg Council must be dissolved, and we will not give legitimacy to the Doomsday Coalition while they are being frivolous with the taxpayers' money. This whilst we are waiting for the city manager's appeal to be heard on the 22nd of November 2023. Ukuqokwa kukaSomlomo kuqhubeke ngaphandle kwe-DA. I-AIC yaphakamisa igama lika-Arnold ngokuqokwa ngaphandle kokuphikiswa. U-Arnold ubesefungiswa enkantolo yesifunda eGoli. I, Margaret Sharon Arnold, swear that I will be faithful to the Republic of South Africa swear that I will be faithful to the Republic of South Africa and will obey, and will obey, respect, and uphold the Constitution and will obey, respect and uphold the Constitution. I-NFP ithi nethemba lokuthi izokwazi ukuxazulula iy'nkinga zayo zangaphakathi ngaphambi kokuqala komkhankaso wokhetho lukazwelonke lwangonyaka ozayo. Abantu bahanjisela ukudla noma kuncane. Iqembu iNational Freedom Party liyaqhubeka nokuba noqhekeko ngaphakathi. Ngo-2016 leli qembu alizange lukubhalisele ukungenela ukhetho lohulumeni bezindawo. Leli qembu linamakhansela alinganiselwa kwangama-56 komasipala bakuleli. Ngonyaka odlule, inhlangano yengamele ukhetho kuleli IEC yamisa ukusebenzisana naleli qembu ngenxa yoqhekeko ngodaba lobuholi. Ubuholi beqembu ke manje buthi makube nobumbano eqenjini. Simema wonke umuntu oyilunga nomthandi we-NFP ukuthi asihlale phansi. Uma kukhona lapho esingaboni khona ngasolunye, asikhulume kunokuthi sijahe ukuthi sihambisane ey'nkantolo. I-NFP sibe sey'nkantolo isikhathi eside kakhulu. Sicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi ke sime ngenkantolo, sikwazi ukuxoxa izinto ey'thinta iqembu lethu. Kusenjalo, NFP ithi kumele kusungulwe ke uphenyo ngokuziphatha kwenhloko yamajaji kuleli, umehluleli uRaymond Zondo. Leli qembu lithi ukuphawulwa kukaZondo mayelana nolowo wangumengameli wakuleli uJacob Zuma kubeka engcupheni ukuzimela kwezinkantolo kuleli. Sinethemba lokuthi uhulumeni wakuleli uzosungula ikhomishana ezophenya ngokuyiphatha kwa-Chief Justice ukuze sikwazi ukukhuleka, ngoba njengamanje i-impression esikhona kubantu ukuthi kusho ukuthi amajaji aseNingizimu Afrika abuye afuna ukuyibona ngosopolitiki. Ubuholi beqembu buthi buzohlangana ne-IEC maduze ukuzama ukuxazulula udaba lobuholi beqembu. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Amaqela enkonzo zongxamiseko kunye nohlangulo aphinde aqala ukukhangela abantu abatsha ababini ekukholeleka ukuba baneminyaka eli-18 kunye nama-21 ubudala abathe bakhukuliseka ngexesha kusenziwa isithethe sokucoca kumlambo iKlip River kufuphi ne-Olifantsvlei eRhawutini ngoMgqibelo ngobusuku. Isithethi seenkonzo zolawulo olungxamisekileyo umnumzana Robert Mulaudzi ubongoze abahlali ukuba balumke xa kusenziwa esi sithethe kunye nabhaptizo ukuqinisekisa ukuba bahlala bekhuselekile. We're looking for two congregants, two young people. One is an 18-year-old girl, and then the second one is a 21-year-old boy who were part of the cleansing ritual. Of course, they don't know each other or they're not related. It was just that they were part of the cleansing ritual which was being conducted on that Saturday night. So we're hopeful that if the weather permits us, we might be able to locate the two congregants and assist the families to find closure, because you can see one of the families members are here. They're looking forward to for us to recover the body, even though they understand that the chances for us recovering those bodies while they're still alive is very slim. They understand that. So we're hoping that we will be able to locate the two young people so that we can assist their families to find closure. Hayi, siyathemba ke ukuthi sengathi ke ingatholakala ke izidumbu zalaba babili akhuluma ngabo uRobert Mulaudzi. Hayi, izulu lapha eGauteng, kanti akusiyona isama makholi. Kanti ubuphi? Kanti nibuphesheya? Hayi, bendi-over, bendi And phana kaloku iweather ihamba icwangcile. Hayi ke, ndikubalisele ke wena mntasekhaya, apha eMzantsi Afrika kwiveki. Siba nee-season ezinye, kuyatshisa, kuyabanda. Liyana. Yho. Liyaduma. Liyaduduma and Hayi. apho kubuhlungu khona kukuba liyatshabalalisa. Kwiveki ephelileyo liye latshabalalisa, kune-hailstorm, kwatshabalalika izakhiwo, iimoto zabantu. Ndiqinisekile into yobana uye wabona phaa kumakhasi onxibelelwano kooBraamfontein, kooMidrand, kulapho ibuhlungu khona. Ya, kodwa ke hayi, uMvelinqangi uzosikhumbula. Masinyuke intaba siyothandaza. Yes, okwamanje ke mbukeli, ake sibheke isimo sezulu. Ewe, isimo sezulu, sijonge into yokubana kuqhubeka ntoni. Funeka uxhobiseke kaloku mbukeli, uthi uphuma ube usazi into yokubana kwenzeka ntoni kwisimo sezulu. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele, sibonge kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi. Nakuba kungase kubonakale kungavamile ukugunda izimvu, kubhekwa-ke njengomdlalo, kanti kungaphezu kokuba umsebenzi olula nje ngoba kudinga ukunemba okukhulu, ukushesha kanye namandla. Abantu abagunda izimvu bayiqeqesha kanzima mbukeli ukuze phela bathuthukise-ke amakhono adingekayo ukuze bakwenze lokho ngempumelelo. Maphakathi-ke nonyaka uBonile Rabale noZulamakhosi Mbweni benze iNingizimu Afrika iyiqhenye ngokunqoba-ke iy'ndondo zegolide esigabeni seqembu i-Blade Shearing eScotland. Ukuxoxa kabanzi ngokugunda izimvu njengomdlalo lapha eNingizimu Afrika, sixhumana-ke no-Isaac Klopper ongumphathi-ke kwi-Shear National Wool Growers Association of South Africa. Good morning and welcome to the show, Isaac. Thank you so much for joining us. Thank you very much. I'm feeling comfortable already. Quite an interesting one there, Isaac. Sheep shearing. It's not really a popular sport here in South Africa. It is also viewed as a job that one can do. So can you just briefly explain to the viewer and to myself, of course, what is sheep shearing? Yeah, sheep shearing is a job, it's where you can make your money each day, but it's a unique work where you can also practice your sport while you're busy earning your money. So shearers are being paid per sheep for what they shear, but they also, we've got the SA Sheep Shearing Federation, which is the official sporting body in South Africa, and we are organizing shearing competitions in all the wool producing provinces of the country. And so we've got 9 provincial shearing competitions where the guys can then qualify for the National Shearing Championships that's held annually in Bloemfontein, end of April. And then once in 3 years, it's a World Championships where we can compete to bring back the World Cup for South Africa. Isaac, so what is it that is involved in sheep shearing? And I can just imagine ukuthi how many or the amount of sheep that is there. After these sheep are then cut, where do they go? Now, when we finish shearing the sheep, it goes down a chute into a portal, into an inspection pen where there's judges that look at the quality of the workmanship of each guy, you see. So if there's skin cuts or lumps of long wool, they are penalized for that. So there's a constant, at the World Championship, there's a couple of thousand sheep, and they were brought in and out continuously during the course of the 2 to 3 days. So they are brought in from the farm where they are being farmed with, and then they get shorn, and then they go back to where they belong as quick as possible to limit the stress on the animals. So how does one become involved in this kind of a sport, which is not so popular to many people, especially here in South Africa? Yeah, well, South Africa's got about 15 million wool sheep. So all over the country where there's wool sheep being farmed with, there's a need for shearers. So we, the NWA, has got the shearer training program that we train guys throughout the country. And as I said, we've got nine provincial shearing championships that is broadcasted on our different shearing contractors groups. So the guys know when there's a shearing competition in their area. So we're trying to get, so we've got one in the Southern Cape, one in the Eastern Cape, one in Mpumalanga, one in the Free State, one in the Northern Cape. So we're taking the competitions to the guys so they can get there without a huge cost, and then they can compete there and they learn also. And I think for us, the shearing competition, the essence of a shearing competition is to improve quality of workmanship. So as the guys are shearing at the competition, they can also see where the limitations of the weak spots is, and then they can go back to the drawing board, and then when they're working the next week or two, they can rectify the issues that they had. So it's a good way of learning where your mistakes and where you can improve yourself. And you can also look at your fellow shearers from another district or another shearing contractor that beat you at the competition. You can see what he's doing better, and you can learn through competing. So since you just explained now that there is a great need for people that can do this type of a job or this type of a sport, how does one get involved if, for example, they were to be interested in this kind of a sport? Yeah, the sound, I'm struggling to hear you well. Could you maybe repeat that, please? No, I was just commenting on the fact that you mentioned that there's a great deal of need for people that are doing this kind of a sport or this kind of a job. So I was just asking, how does one person get involved in such? If, for example, there's a person who's interested in getting involved and doing this kind of a job, where do they start? The first thing that's important, they must be in the area where there's lots of sheep. So for a guy that's sitting in Cape Town, for instance, it's not worthwhile joining shearing or learning to shear because it's far away from your house. So you need to be prepared to go to those areas where there's lots of sheep, and then you can join a shearing team. We've got about 85 private shearing contractors in South Africa. And each district, even if you go to the local co-op, they'll be able to tell you where's the nearest shearing contractor. But you can also contact the NWA. We've got a list of shearing contractors. And that is why we do shearer training. We train lots of novice shearers, people that hasn't shorn before, and we teach them. It's a 10-day course, and we take them from scratch. And after completion of the course, the guy should be competent and he should be able to handle and treat the animal in such a way that he can take the wool off. So yeah, we very put the emphasis on quality and animal health. So we want to, first thing a shearer must learn is how to properly handle the animal, because then it will be quiet and docile. But if you treat it or mistreat it, it's going to fight you all the time. So that's why in training, that's the first thing we try to learn the guys, the correct handling of the animals, to keep it at ease, and then you can shear it with no hassles. So, Isaac, in terms of competitions, how often do the country host competitions? During the year, we've got nine provincial shearing championships. As I said, in the Western Cape, we've got one, and in Riversdal, the Northern Cape and Victoria West, Eastern Cape and Tarkastad, Free State and Trompsburg, and in Philippolis, Mpumalanga and Ermelo. So that is during the course of the year. We've already started the next cyclus with a shearing competition in Prince Albert. The third weekend in October, and then the first weekend in November, we had one in Philippolis. So the other ones, the provincial championships, will be during February, March, April next year, with the nationals then at the end of April. So this is a continuous thing that's going on. We do training of people in the Eastern Cape, in the rural areas, and we also have regional shearing competitions there. So we had a shearing competition in Qumbu, and the other one, I can't remember exactly, it was in the Whittlesea, Thornhill area. So throughout the year, there's shearing competitions where you can compete and test your skill against somebody else. And the next World Championships will be in March 2026. So the next South African team will be selected in April 2025. So that is something to build up to. So the guys can start now by joining and competing at a provincial shearing championship and then qualify for the nationals. And you need to be number 1, 2 in your division to be able to join the South African team to go to New Zealand in 2026. Can you please take us through the journey of the team that went to Scotland? I mean, who finances such trips and how was the journey throughout? Well, the trip is financed through sponsors. We are sport, so we don't have a source of income except for sponsors. So Cape Wool South Africa, which is the industry body, was our main sponsor, with quite a few other role players as well. So sponsorship is important for us. And so without sponsorship, we cannot do such a trip. And then, of course, on the other end, you need goodwill in Scotland. You arrive in Scotland, you need sheep of that area to practice on. So you need friends on that side of the world. So we had a chap there, Willie Skidding, and he put us up for 10 days work in Kintyre, in Scottish Highlands, where we could shear and then gain experience and set our equipment to the sheep that we were going to shear in the World Championships. So, Isaac, we know of two gentlemen that have already competed in world stages and won gold for the country. That is Bonile Rabale and Zulamakhosi Mboweni. It means that the country does have people who are good in this sport. So, what advice would you have for people who want to become shearers? Yeah, well, maybe I must just put you right. We've been world champions since 1996 in the blade shearing divisions. At the moment, we've got Zwelile Hans, that was four-time world champion, Elliot Nsombo, that was four-time world champion, Mayenzeke Shweni, I think, was three times world champion. So Bonile, he was in France in 2019, part of that team. And then he was the runner-up. So it's not a sport that just started now. It's maybe not known widely. But the main thing is if you want to join the sport, you need to be trained, because we don't allow people to compete in the sport that hasn't got a certificate of competency. So if you want to compete in the sport, you need to join a training school. And that's where the National Wool Growers are very important, because we've got a shearer training division of which I'm the manager. And we train people from grassroots, people that hasn't shorn a sheep in his life, maybe not seen a sheep in his life. And through a 10-day course, we teach them how to properly handle the animal, how to hold it, and to shear it efficiently. So that is the first step, is to get the qualification as a sheep shearer, and then through continuous work. And that's the good thing about shearing, is you don't have to pay gym fees. You can work, you can improve your skills level while you're doing your earning your life. So that's the good thing about shearing. And there's also opportunities if you want to, and you like a bit of adventure, you can go overseas and shear there in their seasons. So that is what's happening in South Africa, is the possibilities. But the first step will be to get trained. Thank you so much, Isaac, for your time, and we wish you all the best in all the competitions that are still to come. Thanks a lot, man. I appreciate it. And really, you can follow the team. We will be in New Zealand in March 2026. You are welcome to join our shearing competitions. The national championships is always that last weekend in April at the Bloem Show in Bloemfontein. So I would like people to come and join and have a look and see. It's very exciting. You've got six guys that shear sheep in a little bit over a minute. On the machine shearers and the blade shearers are shearing them in less than 3 minutes, so it's quite exciting and to see it, and you'll see the animals, they are sitting quiet and calm because they are not being hurt or in any way. So that is important for us. Thank you so much, Isaac, for your time. And we'll be definitely on the lookout for that time in April when that competition happens. Lowo ke mbukeli beko Isaac Klopper, oyena ke oyi-Shearer Training Manager lapha e-National Wool Growers Association of South Africa. Ebesixoxisana naye ke mayelana nomdlalo futhi nomsebenzi obizwa nge-sheep shearing, lapho kusuke kugundwa khona izimvu. Uyachaza ukuthi cha, umdlalo omdala lona, kukuthi nje ke awujwayelekile lapha eNingizimu Afrika. Bakhona ke abathe bahlabana nangey'ndondo le bekade beye emdlalweni laphayana eScotland. Okwamanje ke mbukela, sinike qu ey'tolo, siyabuya emva komzuzwana. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. I-Studio Mukheli ke ayonkampani yemveliso nje, kodwa liqonga elisetyenziswa ngabaseki bayo, uFatuwani Mukheli kunye newele lakhe uJustice Mukheli, ukuphilisa kaloku abantu ngoko kubonakalayo. La mawele ke akholelwa ukuba ubugcisa lunyango. Ukusixelela ngakumbi ngaloo nto ke sinabo apha enkqubeni. Ndixelele mbukeli into yokubana sinoFatuwani kunye noJustice Mukheli, balapha ukuba babelana ngamava abo kushishino lwezobugcisa. Masinibulise, ndingakhethi mntu, ndingathi Fatuwani, ndingathi Justice, kuba yinto enye. Molweni. Molweni, kunjani? Siyaphila, enkosi, ninjani? Asikhona, siyaphila, siphilile. Hayi, ndiyanibona uba niphilile, ningamawele, siphilile. Ndiyathanda into yoba nisikrobisele ngale nkampani yenu, uba mhlawumbe ithetha ngantoni kwaye iqulathe ntoni kanye kanye. Okay, basically, mina no Justice, we've been operating as artists separately, and we've done projects together, and we've owned a company together as EIC Different You. And we obviously then grew beyond that. We found our different paths. And earlier this year, we then decided that mele sihlangane futhi sisebenze siyi-two, chasing our common dream. I mean, what we do as Studio Mukeri, we work as a collaborative duo in photography, in film. We've got representation in Europe as a duo. Then we also have special projects that we work on together as Studio Mukeri. And we have initiatives that uplift and create space for other young artists trying to break into the industry. And the initiative is just sharing the path or mentoring or, yeah, anything Amazing that work helps. that you do, and I'm sure our viewers are probably wondering into yobana nifikelele njani kweli nqanaba lobomi. I mean, what skills did you need to polish before nibe kanti nikweli nqanaba? So we were fortunate, siqala ama-career wethu in advertising, where we learned branding, and we're working with brands like abo Vodacom and some like banks and stuff. And there we learned strategy, marketing, and then with the learnings we got from advertising, we then applied those to ourselves. So as uFatuwani, I then looked at myself and say, who is Fatuwani? What does he do? How does he want to be seen? How does he want to appeal to the public, and so forth? So that's how we kind of approach our careers to get to where we are. Yeah, I mean, the core thing is advertising was the best teacher. Fatuwani and I, from the youngest age, we've always had multiple interests in things like music, art, and different disciplines in art, as in visual, photography, and advertising helped us put all those things into one pot and gave us a vantage point of how we can approach it. Wow. And I mean, it seems like you are just a powerful combo. And I want to know from you, Justice, nobana mhlambe ungathi wena impembelelo yakho okanye your passion, was it fueled by your twin? Waqonda bajonga ingathi uyaqatsela kule nto nam, let me tag along. Yeah, I mean, visual art, the painting was inspired by uFatuwani. When lockdown happened, my passion was just purely photography, fine art photography, and telling stories through that. And obviously, lockdown, I couldn't go out to make photographs that will tell the stories I wanted to tell. Then he could sense my frustration because I was just doing Self-portraits, and they were not as creatively satisfying. And he said, come to my studio, let's paint or draw and see what we can do. Maybe it will feel good for you. And it felt, I didn't like it when I started, but because I'm a very dedicated person. And speaking of dedication, I mean, you mentioned that, I mean, this happened during COVID-19, and we can all agree that during lockdown and restriction rules, a lot of talent was unlocked. I mean, you yourself, umsebenzi wakho, zange ube kanti uba lapha ekhaya, kodwa wabhebhela naphesheya kwamalwandle. Can you just share with us your journey and, I mean, some of the success stories through your photography work? Yeah, I mean, my photography was highly supported by the initiative Patwan and I started with our friend, I See a Different You, and the initiative was about telling a different story about South Africa and where we are from, and telling our own story from a positive point of view, and that took off. Then when I decided to pursue my own journey as my own photographer, that supported me greatly. So I got international representation, and I did exhibitions, and I went to fairs. And still to date in my fine art career as a painter, the journey in I See a Different You still supports me, and my knowledge in social media and marketing helps me get these opportunities. Like this week, Patwan and I are going to my first solo exhibition in London with my gallery, Chili Art. Wow. Yeah, then I've got that show happening in London. Then I've got another show happening in Lebanon in the same week. Then when we come back, I've got another solo exhibition happening Ay, here. ay, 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 But ay. all of it is supported by the journey of 15 years together. So, yes. Wow, that's amazing. Congratulations. I mean, this is massive success. I mean, from where you started 15 years ago, ndiqinisekile nani, not even in your wildest dreams, nake nacinga into yobana jonga, sizawuba internationally, which is also great because it shows that izinto zethu zalapha eAfrika, izakhono namatalente ethu, the international market is hungry for it. And ndibona nemiboniso nize nayo on the screen. Bayatsho bathi, i-art, it's not just what you see, but what you make others see. It's really powerful. Singathanda into yobana, ke nisithethele ngezi artwork and art pieces ezisibonayo on the screen. So basically, I think our art is informed differently. And my art is informed by my upbringing. And I found my healing through my art. So through lockdown, I was frustrated and I reconnected to my inner child, the things I enjoyed as a kid. And through painting and drawing and reliving the moments of my childhood through my art, centered me again, and my work celebrates family, it celebrates women, their strength and core, because I'm a strong man that I am, because I was raised by a woman. My mom, our mom is a very beautiful soul that shaped us to be kind, to be soft, and in that way we are stronger. Hello, Without having mommy. Thank you. My work speaks of that, and it speaks of what we are as Africans, into ubuntu, uthando, love, fun, adventure. Yes. Bendisazawungena kuloo nto into yobana it's not only that, but also kuyabonakala into yokubana kwimiboniso yenu nithi chatha, i-culture nenkcubeko yethu singama-Afrika. And why was it important for you as artists to also, I mean, highlight inkcubeko yethu, especially at a time where we see that we are seeing or we are in an era of relearning and unlearning about izinto zethu as Africans? Yeah, I mean, I don't think it was entirely deliberate that that was the focus. I think the focus became a focus for us because we were passionate about what connected us to our art, and being black and African and South African, there's no better version of myself I could want to be. My upbringing, what makes me, my stories, my lineage, my ancestry, my people and everyone that roots for me. From the past to now and the future is everything I carry with me. I don't even think about it, so yeah, I would say that. It's deeply embedded in your DNA. Yes. The hairstyle says it all. Into yobana jonga, I am my ancestors' wildest dreams. I don't know, I don't agree with that statement of my ancestors' wildest dreams. I don't think so. I think we are everything that we became because of them. Not only, I don't think they didn't entirely live their dreams. Yes, it was a challenging time for them, but there was beauty, there was joy, there was a lot of rewards. I There think was it's just love. You are the manifestation, whatever prayers that were unheard, whatever dreams that they didn't fulfill, you are here. For sure. Yeah, for sure. Yeah, for sure. Abantu xa benifuna beqonda bajonga siyafuna into yobana sisebenzisene nani ngalo msebenzi umhle niwenzayo, especially now that you are in the international market, and also kukhona abantu abathi bafuna ungena kwi-art, singatsho into yobana niye nabe kanti niyaphumelela. And I can say that, I mean, you have paved a way for a lot of young artists, because kuhle kakhulu ukubona abantu abasebatsha bekule international level nikuyo. Siyathanda nokuba nikhuthaze ababukeli ekhaya. Siyabonga. I think you can find us on our social medias, Justice Mukheli and Fhatuwani Mukheli. And at beginning of the year, sizoba sine website which is Studio Mukheli, where you'll find everything that we are working on, everything that we want to launch, maybe fashion or whatever. But all the things that we currently working on will be on the website. And we are grateful that we can live the way we do. But our primary focus with our work is that it's accessible to everyone. We don't want to be the exclusive kids. And we've always wanted people to come and experience our art. Experience the art. And please, xa nenze izinto, make sure that you take us along si ekhaya jikelele. Sibe phaa xa ninyuka, sinyuka nani. Thank you so much for into yobana nibe nathi apha ekhaya jikelele. Sithi tinga ntakandini niyonqandwa zinkwenkwezi. Enkosi kakhulu. Right, Thank you. mbukeli wam, abo ke besincokola nabo ibingamawele uFhatuwani kunye noJustice, bencokola ke nathi ngomsebenzi wabo omhle wobugcisa. Masithi qhu evenkileni sibhatala amatyala, ungagunqi, ubukele ekhaya jikelele. Sibambe ngazo zozibini kwembukeli we-ekhaya jikelele ngokuba usahleli nathi ngale ntsasa. Singalibali kaloku ababukeli bethu phaa ku-SABC Lehae, siyanibona, sinijongile. Sihlabele mgama ke mbukeli, umnyhadala eMzantsi Fela Festival ibambisene neqonga eliphantsi kwesebe lezemidlalo, ubugcisa nenkcubeko eState Theatres bekele bucala ke umhla we-14 kweyoMnga njengemini yokusingatha umsitho zokunika imbeko kwimvumi eliqala neyakhothama kwiminyaka emibini eyadlulayo. Ukufumanisa banzi ke ngalo msitho nokubaluleka kwemisitho ekumila kunje, sinxibelelana naye uMandla Ntatlane ongumququzeleli. Mandla, masikubulise sikwamkele enkqubeni ekhaya jikelele. All right ngale ntseni? Ngi-right, siswami, right. Hayi, ndiyakubona ubu-right nca izazi mntaneni. Ngaphambi kokuba Mandla singene kulo msitho, ungakhe nje usichazele nje qabaqaba ngawe yaye udibana nokuba ngumququzeli walo msitho njani? Sanibonani futhi balaleli nababukeli. Igama uMandla Ntlaks. Ngivela endaweni yaseMpumalanga and I'm a performer, I'm a musician, I'm a director, I'm a recording artist, I'm a theater practitioner, and I'm the director of the tribute to the fallen legends. Ebeyibizwa ukuthi umculo wamaqhawe. So ngithathe just ngayibeka ngesilungu, kodwa yona umculo wamaqhawe, so yimi i-director yayo. Siyazi ukuba wena Mandla lo msitho uzokunika imbeko kwiqala utata uTshepo Thula. Ingaba mhlambe kutheni nibe kanti nina niye nabe nikhetha yena kuluhlu lwezinye imvumi? Tshepo Thula has been my inspiration for many years. From my primary stage, I used to sing ingoma zikaTshepo Thula e-assembly, because thina sikhule nge-assembly. So now, and I used to listen to Tshepo Thula a lot, and he got to inspire my life and my music career. And I had to make sure ukuthi, ekukhuleni kwami as an artist, I have to make sure ukuthi Nobaba Tshepo Tsula siyahlangana and angi-mentor as much as he can, and I thank the Lord ukuthi ngayithola lelo thuba lela saphila ukuthi I was working hand in hand naye, close naye, and I was able to host him, I was able to open ama shows for yena. So I feel ukuthi it's necessary and proper for me to actually do this specific tribute to Baba Tshepo Tsula and to make sure that we run with this legacy nanoma ngesekho yena, but music wakhe uphile forever. Ndiyayithanda lento ibalulayo into yokubana he was your great inspiration and ngethuba ephila uye wabe kanti uyamnikeza iintyantyambo zakhe ephila. Khawusikhanyisele ke, nizawuqhuba njani ngemini yomsitho? Ingaba mhlawumbe iza kuthini eyakho indima kulo msitho? Mhlawumbe niza kucula iingoma zakhe okanye niza kubonisa ngomdlalo weqonga? Kwaye ndiyazi into yobana imisitho ebimula bunje apho nithi pay tribute kumntu ongasekhoyo, nosapho okanye ifemeli iyathanda into yokubana nayo ibandakanyeke. Ingaba bona ifemeli yakhe izawuba khona kulo msitho? It's only I spoke to some of the family members and they'll be there. Baba bashilo ukuba bazoba khona. It's unfortunately most of them bahlale Lesotho. But the prep for the day, the main thing is to make sure that one, with me in terms of a voice, I know that Tshepo Tsula has influenced my vocal ngendlela emangalisayo. So I'll be doing some of ingoma ezakudala ezakhe ezike zaqanjwa ubaba Frank Leepa and some of the songs ezaqanjwa uTshepo Tsula, but I'll be mostly focusing on ama hymns akhona, which is ama domain ubaba Tshepo Tsula waculile. And we obviously we cannot just say we are saluting uBra Tshepo Tsula kuphela. Yes, we have people like Abu Ibrahim Masigela, we have people like Abu Mamsibongile Khumalo, just to name few. They are influencing zethu, and we want to just make sure that we just say, as young as we are in our generation as youngsters, to say, no, we salute them and we are happy that they paved the way before us, and we're thanking them for the influence abayifakile empilweni zethu. Even when we write our own compositions, you can feel that, you can hear that here there's that Tshepo Tsula thing, here there's that Babu Jonas Gwagwa thing. So yeah, that's the prep for the day. Kuhle kakhulu ukubanikeza ngenene ezintyantyambo, ingakumbi njengoba ubalula into yokubana uyenza lento nawe ungumntu omtsha. Ingaba kutheni ubona ubukho bakho nje bubalulekile kwimisitho enika imbeko kumaqala ngokokwakho ukucinga? Kwaye ndiyathanda into yobana usikrobise into yobana kulo mcimbi ingaba mhlambe nizawubona abantu abatsha bewusingatha okanye mhlambe izawuba ngabantu abadala kuphela, kuba kuhle kakhulu into yokubana abantu abatsha babone abantu ababe negalelo ingakumbi kwinkqubela yomculo apha eMzantsi Afrika. Yeah, to tell you the honest truth, and akuna age restriction. We are hoping and wishing ukuthi I wish the youth eyethu, it can be the majority of the people who are coming to the show. Much as we know that we will have abantu abadala abazozishweni because of they will relate faster and easier more music ozobe sophula on the day. I wish that the youth, they can come so that they can understand the kind of music and the struggle our legends abadlule kizo through music, because those guys, one of the things that I've learned from them is that they could tell a story through music. They could fight certain battles through music. So I wish most of our youth, they can be there. Then it will be more of a conversation between the music and our generation. Ungatsho nje ukuba ukusingatha nokuququzelela imisitho yinto esonyongweni kuwe yaye uza kuyilandela? Yebo, 100% ndizoyilandela, sisona. And kuyo yonke le minyaka usingatha mhlambe imisitho, ngiqinisekile into yokubana mhlambe lona umsitho ayingomsitho wokuqala. Ungathi mhlambe yeyiphi imicelimngeni othi ujamelane nayo, kwaye ujonge emva, ujonge ezi challenges othe wadlula kuzo, ungathi zikuncede njani namhlanje ube kanti uzingomba isifuba uthi ndi proud of umsebenzi wami? Fortunate enough is that I know the vision enginayo and I always wanted to follow this vision and this dream, and I always want to be consistent ngayo. Therefore, challenges will always be there. When you're doing any kind of a show, challenges will always be there. Be technical, be financial, but if you know the dream, if you know the vision that you have, you'll just have to make sure ukuthi iyenzeka, iyafezeka lento leyo. So even now, Without a stable financial muscle, you can't just do a show nje as a floater kamnandi and all that. So there's always challenges of finance that I have to say, and at times you apply and apply to our arts and culture and other spaces where we can try and get ama-council, where we can try and get funding. Sometimes it becomes difficult, but we don't give up. We continue to apply, but we don't stop and say, "Let's wait for the funds to come in, then that's when we can start to do whatever shows that we want to do or to pay tribute to our legends." So we continue. As long as we're still alive, we'll make sure that music wabokhokho nabokhokhomkhulu bethu will always live forever. Yes, uye wathetha ngaphambili into yokubana ngethuba ebesaphila utata uTshepo benisebenzisana kwaye he was a great inspiration to you. Ungathanda nje wabelana nathi mhlambe ngezinto othe wabe kanti uye wazifunda kuye? Tshepo Tshola, like I said earlier on, he was a mentor to me. He was an inspiration to me. He was a father to me. We were not only meeting masiyohlangana stage, but we could call each other. We can meet, sibe nama conversation nobaba Tshepo Tshola. So Tshepo Tshola, he will always make sure that we don't separate. Angangipha amagama okuphila, angangipha amagama woku-advise, amagama okungi-encourage to say this journey is never easy, but with what you are doing and ngale ndlela ozimisele ngayo to be something in one of the good days, please continue to do it. So there's a lot of inspirational words that I got from Ubaba Tshepo Tshola, and even to understand their history as well, because in most cases we do not make a research ngabo these legends I'm referring to. So Tshepo Tshola was able to sit down with me actually and have a conversation with me. And I got another opportunity as well to work with Ubabu Jonas Gwangwa for like 4 years, and I got to get time as well ukuhlala naye phansi and angicacisele kahle ukuthi what is it that makes their music to live forever, and I'm seeing us youngsters, we compose a song this week and next year this time it's no longer existing. We record every year. So, and Bab Jonas, this is what it was, comment yakhe athi, with us, we were not focusing on music in wama bubblegum. A bubblegum is something that you chew and ishukela xa iphela then uyayikhupha, yabona. So this music is a lifetime music ongakwazi ukurelate nabantu even generation and generations to come. Oh, Mandla ke, ngeenkcukacha mhlambe ezithe vetshe ngomsitho nangawe, sinifumana phi pha kumakhasi onxibelelwano, social media handles? On social media, Facebook, Mandla Ntlaks, TikTok, Mandla Ntlaks, Instagram, @MandlaNtlaks, and on my YouTube space as well, Mandla Ntlaks. And unfortunately, I'm not on Twitter. Hey, okay. Enkosi kakhulu Mandla ngexesha lakho. Siyathemba into yokubana lo msitho uzaba yimpumelelo kwaye ke nezinye imvumi siyathanda into yobana mhlawumbe zingabe nathi kanti nazo zinikezwa iwonga. Enkosi kakhulu. Thank you so much, my sister. May God bless you. Nawe uQamatha akubusise. Lo ke mbukeli ebesithetha naye ibinguMandla Ntlatlane nongumququzeleli ke womsitho othi Tribute to Fallen Legends, nekulindeleke uba unike imbeko kumaqala aquka utata uTshepo Tshola. Kanti ke mbukeli, ngaphambi kokuba uphume kwakhona mhlambe ke ufumane umnxeba kwathi yiza, ikhona into etshisayo, qiniseka mbukeli into yokubana uxhobisekile ngokuqhubekayo kwisimo sezulu. Rhabula ungafinci.